Ndina tukokotela tulomba, na tuyawula tudila. Miamiansoni mi mifwanakane mu nsi, ngatu tuyayilama me tula ntwala. Tata, ndolokolo diaku. Tietula diri tiaku kwe beto, mu leketa lumbu eti, tuvukanira. Mo matego, mo mazonzolo, bika mananga ma mu mazulu ma nge tata. Ni dina tuyawulaka, tudilila ntangu zazansoni. Bu lumbu ti twena mu mbundani. Ntu ka ntu ko, meso ka meso ko, makutu ka makutu ko, ni wa mekata wa, na ngangu mu kati dia ntima. Ni dio tata Bisuwa, tata Kimbangu Simon, wabâ neto lukufi. Tuta ma yawulila, tuta ma kululombela, nzila zabâ na pa yeke yeke, zabâ mwasi, kasi bandi zakangama. Beto ni beno tuna wuta lomba bo, mu butatu bwena bwa ndongo tulombele fulu seto. E nkasukulu. Echa. E nkasukulu. Echa. E nkasukulu. Echa. Lomba kwa tulomba, twalombela mu minu. Lomba kwa tulomba, twalombela mu minu. Twalombela mu minu. Twalombela mu minu. Twalombela mu minu. Lomba kwa tulomba, twalombela mu minu. Twalombela mu minu. Twalombela mu minu. Lomba kwa tulomba, twalombela mu minu. Tata, Mpungu Tulendo, ntete funda funda dia matondo, tuna vutula antarisi. Tata, tusosisa tuka ifu dieto, tata Mpungu Tulendo, mu kwizi buna na tuka yayi mu tata dieto Mpungu Tulendo. Tata, diaka mvutulu kusongela tata beto tupitalu, tata Mpungu Tulendo. Ne bingi bena bakwamisa kati-kati diawu, tata. E na batuka nzonzi tuka na ntete na rama nsukina kati-kati diawu, tuka tata Mpungu Tulendo. Batukuli kilokela tata nsuka, moko ma kutuena tata Mpungu Tulendo. Molevo matatu yo nti nsuka yini. Eta. Ingeta. Ingeta. Ba lulendo mwizu bakwiza mu yala Kongo. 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 Tata yo kuna fula e. Oh, kuna fula e. Tata yo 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 kuna fula e. fula, eh. Mfumu Kimbangu turi kuna fula, eh. Tata yo kuna fula, eh. Mfumu Mpanzu turi kuna fula, eh. Tata yo kuna fula, eh. Mu lulendo bakwizila batata, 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 eh. Mu bituwa tutelemila batata, eh. Mu lulendo bakwizila batata, eh. Mu Kimbangu tutelemila batata, eh. Mu lulendo bakwizila batata, eh. Mu lulendo bakwizila bamama, eh. Mu lulendo bakwizila batata, eh. Mu lulendo bakwizila batata, eh, eh. Mu lulendo bakwizila batata, eh, eh. Mu lulendo bakwizila bamama. Yeah, twizile kwe bala bawu, yeah. Yeah, twizile kwe bala bawu, yeah. Mu lulendo tuti ye kole mu lulendo. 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 Tata na bamama. Balongo, tukubamane. Diaka matondo mamingi twena vutula mu mamo mavingi tata Mampungu Mpungu Tulendo, kwa mbangi za ntoto, kwa mbangi za mazulu, bu twizi yonza mavava mbongi eyi. Mu kiaki lokola kia Amicale, kia basika mfumu eto Bitsua, beto mpe muna mawonono muna tutama kwe landi. Ka mu yayi ntangu, bu tuhana bitini kwa mitu mia Amicale, mina mina kututwarisa vava, buna ntete tahana zu ku mitu mia Amicale, ka buna nkunga bakutuyimbila na kani nkunga miole ntete tahana zu ku titini tia mitu mia Amicale, buna batata na mama tusileno lemvo. Tutondele. Kimbangu wakubama, Mfumu Kimbangu wakubama, Mfumu Kimbangu wakubama. Mama wa ndombo. Weti kwiza kwe babo, ni mama wa ndombe. Weti kwiza kwe babo. Ni mama Matondo mamingi. Oye, mina miwawa ya mila mita. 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 Oye, kama yombe mina miwawa ya mila mita. Oye, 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 mina miwawa ya mila mita. Balongo, tukubamane. Ngeta. Diaka matondo mamingi. Mu yayi ntangu, tuweni zu wa mitu mia Amicale miena kututwarisa, buna batata na mama, tusileno lemvo. Matondo. Amicale ti. Tiya. Mfumu Matsoua ti. Tiya. Matondo mamingi, tia ntete mwani tisonga. Nzena kwani tata Nkumbu ya Nkumbu, musi Mbembe, mwana Kwimba, mutekolo Kwimba, mutekolo Mpanzu. Nsweki ku Amicale, mu kimbangi, vo ntwalusulu ya kumi dia mina, batata mama nsileno lemvo. Ndole. Eka va nsweki, meko bakubikiri, mu laki ya lolo, mu mvukanano ya Amicale. Batele ordre du jour mu lumputu. Beto twe membres za Amicale, tazibule tieno makutu, tatomeno weno. Bungu ntangu zakaka batengi ordre du jour, wakata wa, kabo bayula, tata peleko mama, ntia diambu simbiri bu tubele mu bunzonzi. Bwabu, bwabu. Ni mina talu bo zolo bungu batele ntangu, kasira nsaka ko, bunsungu bu katombana. Buna nsamu tatu tala wena nsamu wa nene, nsamu wa mvita. Ntiangu ku bimoko bia Amicale, tuta tekisaka lusambulu. Bungu lusambulu, ni lo luta tunungisa mu mvita tuta ma nwana. Lusambulu, ni lo luzangula association Amicale ya timukina Mfumu Matsoua. Buna batata na mama, tatomeno, zibula makutu, eta weno, buna bufwanakani. Tini tia ntete tia tuzonzeleno, vérification de présence. Tini tia zole, proposition et adoption de l'ordre du jour. Tini tia bitatu, cas de décès, père de tata Bawa Dinga. Date d'animation, tutala, cotisation mpe tutala. Et tini tia biyambu tuzonzela prise de conscience. Tini tia bitanu ni divers. Buna Zo ni nsangu za tukubikiri, batata na bamama, nsangu zo za tubweni bubote, za tuwiri, mbo tusingaseno mu makungu. Eka vérification de présence, mama Vumbukulu. Ba amicalistes, babingi wa bamonekene ko? Ndambu kwa. Mbo tukoka tini tia bitatu. Cas de décès de père de tata Bawadinga. Mbuta muntu tata Bawadinga wakatukiri tata, wawombese tata, ra mubuta. Tata ra mubuta. Mbuta muntu, membre ku Amicale. Membre wa Amicale. Buna Amicale bu katerina, bu kasungamane, ni bu katele ti, mbuta muntu fweti mutindiseno, buna bu tusaka, bungu membre yena, bwa tuzebi, mwa mpata yo ko tutaka, mutindisa mbuta muntu ngati, yandi mpe kelandi bitini bia biterere mfwilu ya tata. Beto ba amicalistes, mbo tutala mpe bubu twe mu réunion, mu timoko. Ntia lumbu tifwanakane, tukwe tindisa mbuta muntu. Beto bureau, tuvukane, lumbu tieko tusolele. Mbo tudukisa mu mbazi, peleko mbuta nganga bu kasansumuna tio. Cotisation, vula vula nsamu wa ngolo ni yawu ta bwila cotisation. Cotisation ku Amicale. Nge tsonekese nkumbu ku Amicale. Sumbiri carnet, sumbiri ti carte. Me bu ta sumba pièces zo za zole, weka mora batâka déserteur ku Amicale. Wuka déserteur. Timbangi tio, ti wasonga ku Amicale ku ta bu tia sarila ko. Nsamu mbo bwa, bakuheni nsangu kutiri kwaku. Bakaka bakutakasa mipata mu bakisa ngwala ye mu mpasi, nge ka wena nsamu waku ko. Mu timvuka ka badiatilaka buna bo ntileno lima. Wakwa tuzebi mipata mpasi mika, bisalu mpasi beka ku Kongo, ka moro batâka, bu ta sa signer mu timvuka. Vula vula timvuka tia mfumu Matsoua tiena timvuka tia kimpeve. Tata, mbo kakwe sarisi, mbo kakwe hani lubakusu. Buna batata na bamama, beto tweka mu assemblée générale, tatomeno bwana zulu. Zulu ya cotisation, babwingi, babwingi tawa zonzela. Beko, mpasi zibwi, siri mbila. Ka bata tala mu carnet, carnet zéro. Kani 100 francs kani. Bon, mu ntangu momo mpeve ya bunsungu tweka. Bureau kamana ta, Amicale kasa faire face. Ah, bena bambote ko bambi bena. Bungu me bundungulu ka bata kumbakisa ko. Taseno lemvo tila tindi tio tomono kwe tia banzi. Bimvuka bia bia ku mbazi, mo hana kwa tukwe hani. Malaki, bawombole. Ka ti tia bunsungu, nsamu wa mbote mbote wuta tutala, vraiment ka tuta sa bunsungu. Ka tuta sa bunsungu. Bon. Buna, babingi, babingi, bu kata bwila nsamu mbo kasa zuku Amicale, Amicale bu kabwana nsamu batala carnet. Bungu bu tata, bu bwila nsamu tata mama, nge membre Amicale. Bureau carnet yo katoko sungamana mo, carnet mo, mama Vumbukulu, mama Miakasise, ngana, mipata mio mo. Ndiatulu zaku mpe. Est-ce que ku bimoko moneka moneka? Lumbu tini bu sa ti kwena mpata ko, me moneka ku bimoko. Mbuta muntu yeko, ku bamana ku mungali ku tata Yula, tata Bulumu, ku mfilu kabaka, a rond-point Muhumi. Mais mbuta yina, me déranger kasaka. Je vais, il faut regarder là-bas, je dois combien? Wuna ni mbuta muntu we ku mfilu. Mbo ka timvuka tia swa mu pata, bo luyirikila nsamu. Bu misamu yika, mu sa faire face à situation, à une situation, faut la bana 100 francs ku caisse. Ti 100 francs ka yena ku caisse. Mbo ka ni bourse. Après, bo bata ko tutela, bana batele, oh, timvuka kwa ba, batulumuni kuna, ka bena kuna tima ko. Voilà. Donc, ni beto beto tusarileno ngolo mu nungisa titini tio tia cotisation. Cotisation mensuelle, bia bia bakulu, salu biena, ngati bo, association ya sa vivre, e yendi ku mantwala. Mbuta muntu bu kavutu yika, mais en passant kwa nzena. Buna, tukokele ha tini tia biya, prise de conscience. Prise de conscience. Prise de conscience. Ni mita kweto. Sumbiri carnet, sumbiri ti carte. Voilà. Kumoneka ka ku bimoko. Cotisation mpe, c'est pas ton problème. Wuna wana cotisation. Mais bibusi bena ni mu Amicale. Bibusi bena ni mu Amicale. Mama Vumbukulu diambu dia mana bwa mama Mutomo mama Milando. Bibusi bia mie. Ni mu sentiment de secrétaire. Mo ni sungamana ngana tata nganga. Bayila ma bena. Ba bena, est-ce que bayilama bena? Ka bena bayilama ko, carnet zena bunsungu ko. Amu tukwenda ku mfundu na mbuta mu. Ka bu ba ko. Ha, ka bu ba ko, ka bu ba ko. Carnet faut mabulu maba mafuluka. Voilà. Ka tiena tibandi ko. Mu bunsungu twe. Donc, ni mu lumputu batêle logique. Faudrait qu'il y ait cette logique administrative. Mbuta muntu wasa batika timvuka tiandi, sungamana katatu, sungamana bitini bia bia kulu. Buna taba banza tamana yana, beto mbo tubaka mambu na mbuta nganga. Peleko na bamfumu be ku matu ma beto, mbo tubaka mambu. Mu tambula samu wa nene nene, mu dukisi wo mu mbazi, ka kula fe, nziatulu ka zita delakana ko. Ntama banza, taseno bunsungu ngati Amicale yende ku mantwala. Amicale nsamu mia nene mita mu tala, beno mita kwiza ku mantwala ka yirika ku Kongo. Ka bandu ka tusandulu rater. Bandu ka tusandulu rater. Sandulu rater. Buna, ni wo tusukisina, mbuta nganga mbo kabonga bunzonzi ngati bo kasunsumuna mbo na mufwanakani, mina mufwanakani muyika mbo kayika. Buna batata ma tilele. Tondele. Batata na bamama, tusileno mulemvo. Ka matondo mu zu. Ka ntete beni, mbo tuhana zu ku tata Malonga, nsangu ze nandi, kasa mu mbazi, wuna muvutukila ni kintwari? Batata na bamama. Batata na bamama, ni yenge tete. Yenge. Batata na bamama, ni yenge tete. Tondele. Batata na bamama, takukwambile. Matondo. Eka, nsamu wu wa Amicale, ku théorie na pratique wuta kwenda. Lumbu ti, tabeno basunzama, tabeno mpe na meno takwalana. Meno, bamama bo beri sambila na ye, basiri sambila na ya nzungu, kirele. Kana luweto, ni yandi wayiza. Tata Malonga, toko kwe mama. Mvukana pa, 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 ku ngonda, ngonda, tula kota kuna. Mwelo nzo wa mwasi. Twele tula, mama ka mwelo, ni wo kazakale, kasezi. Mwelo nzo muntu nga kwiza kakote, bu kasa kuna mwasi. E mbote, e mbote, tukuri kwe kasala kulu ziri. Mama ntini wuta yenda. Siri ka mwelo, oge mama. Me kotele muna nzo muna. Tala. Kama tuka wasala. Mifulu. Wuluzungila mu 2 heures de temps, ka luta sa tima ko. Wuna nsangu zo, zana so baka kuna lulu. Mazuzi nzukuri, mvula yi tukotele. Koko kabele salaka mwato. Watata kati na jelu lita kwende. Siteka tasala. Bamafwa bu tuta zonza ni kuna beni. Ni kuna bayele. Kuka bata vutu moneka ko. Meno ta we? Leta. Tomono kundia, tomono kundanda. Kuba mafwa ka bata vutu moneka ko. Bayele bele zakala kuna cité kuna ni kuna bele. Kusuza neti kampe bantu 12. Ku matu batatu, ku matu batatu. Ku matu baya, ku manima maya, tala ku basiri pirika muna. Eme bebe yele kuna. Eme mazuzi na tata nganga, na tata Malanda tayele. Tule tula kane ka kuma wo fuka fula kabele, tule tala mbe bubu. Wutu pamukani kamini ta kwiza ni mwinda kwisa kuna mwatu wa zulu bubu. Kata tenga makota sa kuna mwatu. Kamini yo yiziri wuu, yikotele. Ka beto twakotela kuna cité kuna ko. Ni bima kwa tio twamwini, bibayire turisa kuna. Buna batata, bamama, cité ta Matsoua, witi. Ti tataleno, bobo kele toko turisa bana kuna. Etala beto mpe tia tabwa bweto mpe mu kota kuna mpe. Ka taseno ngolo, ka tuyambula ko. Mu bungu ka kutia nsingu tinga tita ma moneka. Nsingu wo, wu double wena. Na bandoki, na wa politique. Me tambuka nani, me lo nguriri, mu lumwini ni tuku mwatu, kuna la me kwa sarila mbuta za bamindele, matu tala sima zawu. Ni kuna katumbiri tiya. Beto ka wakata. Luba kwiza kwa na tata Simon bati me kusangi. Mbo me vuzuka, mu lulendo lwa tata Simon. Tola nzengi zitamba bu. Tabeno na kani na minu, na tatu mono komba ntima mieto. Ngati tanungu weto, tanungu tono kweto. Ngana ka buna ko? Buna. Buna, batata, bamama, kutuka tata ebu, tata Malanda Mpembandi. Tata Malanda Mpembandi. Bawu, nsakati ya zingi batatu batudila mu ntima. Ni mitayilama, mia bata mona. Ngana wa tolo, tukatela ko tingonzi ngonzi ana va tuta kwenda, yeni ngula ana va tuta kwenda. Tasikameno, taseno kuna nsieno beno, mita fwanakana mu nsalulu zeto, mu dibundu dieto. Ngati dia tunungusu, na dia tumbusu ha meso ma Tata Nzambi. Na beto mpe ngati tia nunga kweto ha meso ma Tata Nzambi. Ngati tumuka kuni beto kwa. Kuna bu beri kwe kange bambuta, kuna bu beri kwe se kuna miamiansoni, mina kuna kwa ziba maneka kwa sila nsamu ko. Ka bu teka tia dingono, ni tumona meso ti tia nsamu, tika moneka. Meri ta we? Buna, batata, bamama, vraiment tabeno mu timinu. Na tasaleno kweto, ngati tanungusu mu butatu bwa nlongo, kota Mampungu, na ha ntoto kwa, ha ntoto kwa pela. Kita bone sukaka, nkasukulu. Etia. Nkasukulu. Etia. Matondo mamingi. Dibundu malongo nke. Dibundu ti. Tia. Ngeta. Tia. Toba mpe ngula twawu. Batata na bamama, bu nzena nganga ya nganga badila, mwisi Mbembe mwana Ngoma. Kesa nsweki. Yazimbana munda tsema mungila kwa tiena kwa Amicale. Mu kimbangi, vo ntwalusulu ya 14. Ka, bu tuku bwana mfumu, bu tela meno. Mu lulendo bakwizila batata. Mu bitu watutele bila batata. Mu lulendo bakwizila batata. Mu kimbangu tutele bila batata. Mu lulendo bakwizila batata. Mu lulendo bakwizila batata. Tata yo, kuna. Tata yo, kuna fula. Kulu beto yo, kuna fula. Tata yo, kuna fula. Bakulu beto yo, kuna fula. Tata yo, kuna fula. Tata yo, kuna fula. Tata yo, kuna fula. Tutakale batata na bamama. Batata na bamama, me kutusila mulemvo. Ninga matondo mu kotisolo mfumu, mu kwizila bamfumu. Buna ni mu tatamana mu bunzonzi bu tubele nabo. Ni kisongele kuna bantu nta bantu. Bitini bi tutariri bisongele tata nkumbu. Bitukengi beto ku kabula nsweki. Mu vutu bangula, peleko mu vutu sansumuna, mo mwele tata. Titini ti tutala hani, titini tia mfwilu, cas de décès. Tata Bawa Dinga, yandi bu kena ntete mu ba Matsoua. Bu kena wumosi mbele mu ba Matsoua, msengele. Bu kena membre ya amicaliste, ya ba Amicale. Tata, ni kubaka, nandi hawa, yandi tuzebi. Tata Bawa Dinga. Membre ya Amicale. Kâ yandi tata andi kumubuta, nkumbu mpe ni tata mpe Bawa Dinga. Ni yandi wakatukiri, wafwiri. Beto, mu Amicale, mu twena ntieno, wutâka bu nti. Muntu wutelamanaka Amicale mu landa. Wo ka weti membre yandi beni. Fwiri, ce qui n'est pas souhaitable d'ailleurs. Hein, wo weti kana wasibila ko, ka me tula, telama tutelamaka. Mu kiteso kia funda tutelamanaka mu kitini kia cotisation. Mboko, membre yo yifwilulu. C'est-à-dire, yandi siri perdre. Tata di mubutiri. Mama yi mubutiri. Peleko, nkento wa mu nzo. Peleko kena mu nzo ko kâ, ni baki ntwari. Nkento andi. Nkento andi. Babuta mwana, bala, peleko mwana, balembo buta bala, bo ti nkento andi. Ni wo tulanda. Mboko na mwana, peleko bala. Babutiri mbangi, babutiri membre, babutiri amicaliste. Ni bo tulandaka. Mu kitezo kia nkama ya tutelamanaka. 2000 francs. Tulandilaka ngwala fwilulu. Bonso, ni kitini kia mbuta muntu, bakamba ti kaya, bo bena mbuta muntu, tata na mubuta di fwiri. Buna ba amicalistes, ba Matsoua, mbo tutelamana mu kitezo kia 2000 francs, nkama ya mu cotisation. Nsangu zo, za tabatikiri mu hana ka toko lumingu lwayôkele. Wutomo tala mfutu bambula kwa moyo. Nga bu tazunza nga kayi kitini, yifweni bâ. Mu senda na mu tindisa ngwala. Tawiri nsangu kuna ti le 28 wazika. Le 28 ni vendredi ya mbazi, lundi, mardi, vendredi. Ni yo bazika. Buna kaye, au plus tard mardi, tufweni sikama mu kaye, ngati tazaba ka bu tuke bangulila zo. Peleko tupusiri bu tina ti, tukizi vukana, mu tina lusambulu mercredi, tupusiri ha mercredi, vukana, kanga bitini biawu bio bia mpeko. Tabita zaba, ye, tukena, ngati tasingasa zulu, tata nungisa zulu, kitini kia ngwala. Bo tubaka na madizi makanda bo tusaka. Ate fa tuke defe. Mu Amicale mpe ndiari mosi. Buna ka sambu wuta bwa. Futani kala 3000. Règlement intérieur ni kataka miatu zebi. Buna ka butaba musamu zebi. Ah, mfuka ye, nani ku Amicale. Wele. Pupa. Saka wutso buna busa wabaka mpata miawumi. Kulendi wizi wahana raison kwa Amicale tata ti, wo ka nzina na tima. Ka mubaka. Ka mubaka. Defa, mbo ni vutu malema, lema kukuna kuza defula. Ka e wo toko nunga. Ambo makanda beto butu kese. Mukanda baheni nzengolo, baheni cotisation tant. Mbo tusaka le tuka baka mpata mini. Mukanda mwa Amicale buta mbo, bale. Ama tala nti nge bo. Nge mu ntangu ya nge tele nti, nzina na tima ko. Bon. Ka nge bu kubwila, ba kutele ti, ka kuna tima ko, zuna tole bada. E vula vula bo, batu luma vulu sa bunsungu, ni bo mpe, batu vulu baka tuna titi. Ntia faso. Ntia faso. Kâ ngana nge mu nsungu bwa saka. Bwa saka nge. Mboko mu ntanga ka basiri ha. Mboko. Ni wa bangula mbuta mu tata nkumbu ti. Ka mu nsola ko ka kana yizonzaka. Diambu dibwiri, nge tata, nge mama. Nata carnet. Wubatêla mu carnet. Présence zaku bo zibaka. Bo diatilaka. Batêle cotisation zaku bo zibelaka. Ni kuna validation yibela. Si ton cas est à diligenter ou pas. Tala ti ka nge, mu swalu swalu tukwendela na yo peleko, kani. Tala ti nge balanda be peleko, kani. Carnet yizonza. Mu bungu ti miti mia ta ti kangila. Ni ya mpe ta kangila me mpe ya wugana. Kintwari beto babansoni. Bureau mukanda kayelesa. Mpe ta kangila me telesa mu mukanda. Buna, ka beto eto ko, ka carnet yizonza. Bimbangi biaku, ni mawu. Bu bwila nsamu kwa Amicale, bu tukulomba carnet. Wuta ti carnet kimpene yena. Amicale me bele kimpene ya meso ma. Ka mena, ha? Mia vutu landila bantu mambu ko. Buna ni hawu. Taseno ngolo, c'est obligatoire cotisation. Ka wena ko ti wame, e ya kamba kiriri, kani. Fulusa muna, fulusa. Mbongo ti nge bu kutula, kota ko tia kwa bakiri. Buna cotisation, ni hawu. Titini, titariri, tini saka ngwala, mu kinsuni bonso, animation mortuaire, mu kwe kembesa, kana disi. Bu tusungamane, batêle ti, disi dia mansuka, vendredi. Mulemvo, disi dia mansuka jeudi, mu bungu ti, vendredi bazika. Bon. Lundi na mardi kwa yeneto. Mercredi, lusambulu. Jeudi, dernière veillée. Dernière veillée, bawu mpe kanda diawu na muntu bavwiri. Bambe baba kwa mbe mpila zawu, mu animation mortuaire. Ngati tibele tilumbu tia kakatana, peleko tia nwanina na mabundu makaka. Ni tumwene bu beto. Mulembo kwe bandakana mu lumbu tia mansuka tia ti jeudi. Tabonga kweto mardi, yita bâ ya mwasi, ha kati, ngati katwa babala. Tata ba wadi. Bon, beto neto musamu wa tomo sikama mu bungu ti nsangu tuhana ku dibundu mu kintwari. Ba tomo ti sikama. Ngana lumbu nge bo tamona. Wo tioka ti lusola be. Vutulu tê bu nti. Beto programme za beto peut-être à partir ya mercredi kwa zi tomo kwizi bela mwatu. Ti tumweni, eka bo mulomo kwe bindakana kuna, tabonga, iya mwasi. Mbazi lundi mbo yiba mbesa mwa ngolo zingi. Ti tumweni tasa, mardi, na ntangu tuwesi lunkuma kuba ngwala, donc lumbu tina mbazi, ni mu lunkuma tuba, ngati mardi twansoni, tuba basika ngo. Ngo tusongele tilumbu tia wutu. Buna, ni mardi, mu 15h30. Tata katêle ti, mbo kasarila ngolo, kasaka bakasa mina minandi mu kuti kutu, kela mu kutubwana. Tumutêle ti kumanga ni mu bungu ti ni nge tubwana, ni nge be bangula be zwa ku kanda diaku, mbo ti kanda nge zebi. Kitatu kimanga nge zebi. Donc, ni nge tubwana, tala bia ntu ti sakala pe ni nge, fweni bia tukubikila. Donc, tabi wa, bawo mu 15h30. Donc, hôpital ba 14 dia turi. Kasika seke mpe, muna mbuta mbo katubwana. Zizi, mu rue Kitenge, numéro 277, ku Mpisa. Rue Kitenge, bu tasabuka, avenue Simon Kimbangu. Mboko kuna Mpisa. Mu Kitenge kwa ngoma. Nge tamu tamu. Tuzule ko. Nzonza ngolo tata mule. Tena metu. Batata mule. Tutonde. Nge ta mu rue Kitenge kwaka, mpe wa tata mule, babala. Kuna ku bazunga, kuna kwingi. Tukwenda kwa tout droit mu Alexandre. Bo ba mama Kibinda. Tayoka Télé Samba. Tuyokele, tuyela ka ya kamakana ya nketi tasabuka nzila. Kayoka tia mu bwisa, tasabuka nzila. Bo yina kayo kuna matukuna, ya kaka ba mama Kibinda. Tukwenda kwa muna, même tubaka na kwenda na kutala, aile droite, dix muna. Tout droit kwa mu Alexandre. Tuyoka atirisa. Tukendela ku mamba. Tukendela ku mamba. Yula yingi tukubwa. Donc, bu kubakwa mu nzila muna tutala kwa bubu. Nzila tambu. Kwiza ku kitenge, ku zunga, vrai zunga, zunga. Bo badukila ku Makelekele. Référence ngolo, nzo ya peinture, hein? Bo ka tata, bongo tata Magondo Matondo. Bo tata mpe tiendela nga ti kuna batuka ku Makelekele. Ngeta. Donc, adresse ni rue Kitenge, numéro 277, ku Mpisa. Ka, bo bele zabi, hein, kati zazi, hein? Bonso babanguri, tweni kwenda mu Kitenge mamu ti kuna fond kuna. Mbo tuyuriri maison de peinture. Nzo basalaka peinture. Na kizunga na ya ba zebi. Muntu wuyula maison de peinture mbo bakusongela. Ni ngala wuna, ni ngula hana kwa. Yikani yetizi, ekuku ni nzo ya peinture. Bo badukila nzila yina ke ba yindi bonga mpe. Nzila ya matu ya. Ya Kitenge ba. Charles de Gaulle. Babonga Charles de Gaulle, ngeta, kuti doko na, bayuruka maison de peinture. Bu kila ka nzo ya peinture, disait peinture kwa zeni. Mais adresse ni Kitenge 277, 277. Buna, yoyo ni mardi, tukwenda no bundana kuna, au plus tard 15h30, mu batika animation mortuaire, hein, mu kembesa, hein, na mu sikika tata Wele na tata Wombese. Buna mbuta za bantu, bio ni bitini bitariri zizi. Ka mulemvo nu mpe, ka tusirika mu mwatu ko, mu ordre du jour ko, ka ku divers mpe ni watsokote mpe mu vutu kwe watari kintwari. Prise de conscience tuzonzeleke, ni yo yena ti, batata na bamama, tabakuleno musamu wena ti. Bonso nsangu zisiri tata Malonga mu mbazi. Mu mpeve bakubama kwa wubi. Wa matieleka Amicale babingi, bu tuvula bungula ti tinsuni. Kuna bandu, tinsuni tiavula moneka. Ka mpe ko, musamu mu timbangi tia bena, timpeve tia tuntumuka. Ka ti tomo songa mavanga mu Amicale ni tinsuni mu nsalasani. Ka musamu wa. Ka beto bu tutambula mpeve yo, tuzi bia vuka. Timpeve, sasa tubukina mfumu bitiwa, na tinsuni, tialanda musika masaba beto na timpeve, tina. Ni tuleta nti, Amicale Kilongo kia Bitiwa, Association Amicale Kilongo kia Bitiwa. Buna beto bu talanda Amicale, na mu mpeve tama ya landila. Timpeve na tinsuni, takwende kintwari. Bonso nsangu songa tata. Ni mu zo songa ti, mu nza ya kimpeve. Babo, bakubama kwa wu, bena. Beto kwa, twena ni tuta tiri kwe, babala. Tame bakula kwa, tame sikama kwa, yaki yaki mula bari, ba. Ni ba mipata, samu wa mpamba, mpamba. Bamfumu zeto batekela mvwama ze. Babingi mvwama ze. Buna tala lusolo kwa, kwa Amicale lusolo kwa. Beto kwa, tutala musamu nsungu, ntiangu nkono wutama ba. Tame nungisa kwa, kwa kutuli kuzibuke. Mpasi mpe zibwiri. Na za kinsuni, na za kimpeve. Mina ni hawo, tata na mama, bakuleno wo, eta telamaneno wo. Ba amicalistes, taseno ngolo, ba Matsoua, taseno ngolo, tabakula Amicale ni nti. Ngula nsamu, watelamana mfumu Matsoua, ni we. Wo ma wutaseno ngolo. Ninga madizi, na bimbevo ni boka, tabi twe temane ma, twe bakisi bangwala be mu mpasi ngati twe ki, twa. Kam, mujatela, ntia musamu. Tala tingwala, timbevo tina. Tamuna naka wasa, ngati talanda musamu we, neto. Ngwala wafwiri. Bon, eka ta mutindisa, yandi, etikala nzila mu mpeve beto ti, twe landi mpe mu, tinsuni na mu mpeve teni, bevuki. Bon, tita kwe landi. Tala nti wafwiri. Tole kumutinisa kabaka ngolo, mu mpeve mu landa musamu. Wo tabela, tamuwasisa, taba kintwari, mu landa musamu. Buna musamu we koko wena ti, ka lufwa ko, ka bimbevo ko na cotisation kwa. Wafwiri. Tole mutinisa, mu landa musamu wena ti. Wo tabela, tamunana kawasa, parce que mu kintwari, talanda musamu we, neto. Ni mu zo tâ ti musamu weko wa mfunu, à part madizi na bimbevo cotisation. Musamu wuna fweti bakuleno wo, ni wuna tufweneno bakula. Ni hawu, tata na mama, tusila lemvo. Ka mu kulumuka ko. Zu, tawiri kwaku, tata Senga, tata Sa Nyoka. Tata Nyoka Moyo. Tata Nyoka Moyo. Tata Nyoka Moyo, yandi nitu, mavimpi ma nitu, mababala, mabela ku l'hôpital kenina, ni ko bamusimbi. Pari titi bu tubinguri, mpangi andi, talatala ngweno, bazonzele nandi, batêle nti, ku urgence kena. Tutuyila mpe, mwa bilumbu bia kanta mata tiri. Ti référence, ni ku urgence. Ambo ka têla nti mbangi ze bawuka mu. Mbo ka têla ti mbangi ze na kwi, têla za bawuka, zona tatu mukizi. Mbeta disu ngana ni bwe. Vraiment, mutumulu sika masa mwa mpasi. Buna, zo, ni nsangu zitatu ku bwa bwa tiri, mbo tuvutu bingula, mu baka, ngula bwa beni kanso buna bu, bwenina. Buna, batata na bamama, mu bukufi, zo ni nsangu zi bena neto, musamu mbazi, tusileno mulemvo. Tini tie ko nzolo yika, bu beto twe ba membre mu Amicale. Mu timvuka ka muna sentiment ko. Mu timvuka ka muna sentiment ko. Bimvuka bio ko dans le cadre professionnel, c'est comme tubi kwende parce que nsamu wu bakanga babakula, e ba tourner logique mu mbazi, ni ku mantwala bata kwenda. Parce que babingi bu talanda, bu tatomo landa, moro ka butêle mbuta nganga, nsamu wu tatu tala, mwa aventure kwa tuta bongela. Bobo ndeti, diambu di kubwiri, ku Amicale ta kwiza. Mais nsamu wu tatala Amicale, nge ka wena naku nsatu ko. Babingi bena, ka tubasa citer ko. Babingi bena. Mais ntileno lemvo, ka kwena sentiment ko. Lumbu ti tata Mikwiza kamana bâ na diambu, kasa recours ku Amicale. Amicale mpila yo ka mbwani. Tinona nta bonga. Amicale mpila yo ka mbwani. Ka yibandi kwa twe bien na tata Nkumbu na tata Nganga, diambu di, bo basa ro valider, riyilamane, kani. Bongo nsamu mu tuba, ka c'est mental. Mu tuba. Na bu twe bien na mfumu Malanda bwana yôkala kwaku mfumu, mfumu katala bansweki, nsamu mbo wuyilama, na, na, na. Tata Nganga ni tambela meme munisa, tameka bubaku. Moro ka buka bubangu muni mbuta muntu, nsamu neto ngolo wena, e bunsungu tama tomana ka zena nsaka. Ni moko ame mabele nani, moro butêle mbuta Nganga, nsamu wena wutatu tala wena nsamu wa ngolo, wata tokota, ka madija ko, ka bimbevo ko, ka Amicale nsamu andi wena nzi. Amicale nsamu wena nzi. Ni hana ntangu zakaka bu tatala bu ta tiari tiatingi. Na bo babingi beri kwiza ha tima ni ma bakala. Bungu bayimona ka tulenda ko nsamu misobele. Nsamu misobele. Yeka mora abandon. Bungu di lumbu ti nsamu wena neto tata wa nsungu. Babingi batubele bakeri manima. Bu kangana nsamu babakula, ou bien babakula nsamu. Beto na mbuta Nganga tuzetele mo nsangu za tuweni. Ah, kuma tayenda. Ah, tata Nganga, tata Nkumbu mbo tukwize. Tutala bupopi. Donc, ni mu zolo tâ ti nsamu Matsoua ka wusila wa nsaka ko. Tata Matsoua mpe ni sungamana kata sungamana bana basa bunsungu. Ni bawu kanyekamana, e ni bawu kabakisa. Ngati twendi ku mantwala. Bona zo ni nsangu zi bena nzolo yika. Batata ba ntilunle. Tutondele. Tutondele. Wantu kolo tawu. Hemba yo ngete yo tata mfumu. Kena ya buntoto ko. Hemba ya butieleka bwena. Wuma ko kamoneka kati kuneti mbutu wa mpoto wuta duka wo, nsamu miamingi mibâ wo. Tayangalaleno kweto. Bunga kwe ko wa ntangu. Beri kwe kangi, beri kwe kangi batata zeto, beri kwe kangi batata zeto. Yati nkangulu za bawu bu zawiri mu Kongo. Bu beri kwe kangi mfumu zeto, bu beri kwe kangi mfumu zeto. Bambe nkangulu za bawu bu zawiri mu Kongo. Beno ndwatulu ndombe ya luzebi, bansana, beno nkelo lufwiri kwa tia ntieto mu Kongo. Me luta bakuse, eh? Buna binona, binona bio bia kuba. Nsamu mioko mia diama, mia diama ku nsi, mita songomoka zulu. Donc, ni mpasi kwa. Cité yina yiwiri. Cité yo yi babele tala yi ta zonzele mu mvula yi tumanisi. Cité yina yiwiri. Bamafwa bu tuta zonza, bele zakala kuna. Ku ka bata vutu moneka ko kani fioti. Kani kwa kani, kani. Bo babele kuna kwa bo bweta meso, bamonekene, busebu bamonekene. Ka bu ka bata vutu moneka ko. Ndombu kwa ti tukotele mu mvula mu. Kolize kata kwenda. Zitukiri muna nzo muna. Buna, nsamu wa matu, bo kwa bamoneka, bo kwa telama, kulukutu takazi mu ngangolo tiekase. Kati bandi ti me mwatu ntieka nata kwa, wu mwatu yiriki kwa me mwatu mbakasa kwa ndebu. Ah, kani. Ni tata mu mwana. Bo bu ta kwenda tata nge mwana mpe tia yina. Bo bu ta kwenda mwana nge tata mpe tia yina. Nga kana sekele tu kwamba si andi bu kata sa buna mwatu bu, ntio kawonena buna ko. Nzambi wabonga. Donc, mu ngolo zeto, ni zo tunungina, yandi bene bo ka tiensekela koko. Miamiansoni mio mia mbote, ni buna tumwina mio mia mbi, ni buna mi tukatukila. Enka sukulu. Echa. Koleka bandombe mina miwawa ya mila meta. Ole, mina miwawa ya mila meta. Oh, koleka bandombe mina miwawa ya mila meta. Ole, mina miwawa ya mila meta. Eh, koleketo mina miwawa ya mila meta. Ole, mina miwawa ya mila meta. Eh, bafwela mu Kongo, mina miwawa ya mila meta. Ole, mina miwawa ya mila meta. Eh, beba beto, mina miwawa ya mila meta. Ole, mina miwawa ya mila meta. Oh, kole, mina miwawa ya mila meta. Kole, mina miwawa ya mila meta. Ah, kole, mina miwawa ya mila meta. Kole, mina miwawa ya mila meta. Balongo, tukubamane? Meta. Ka diaka matondo mamingi. Mu buna tuta ma landila lokola kieto kia Amicale. Ntete tahana zu kwa mfumu, ngati meko katukubikiri mia katula mu mbazi ha kati-kati dieto. Mu tuvutu sambila kwa kabu dia nkunga, bakutuhana kani nkunga miole mitatu mia, mitariri kitini kia Amicale, buna bankaka nkaka zeto beri kwe siri wa tata na mama, tusileno ndembo. Tutondele.